Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako makabatas magtulog, gang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon nga may mapatay tungod wala makainom sang bulong tungod sa kapigaduhon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan nga may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kun kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at Beta News.
dinhi sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Nagbalagan siya. Nag-iisisi ang dalagan niya. Lumatumba siya. Di ka makanto! Ginbulo siya ni Bulong. Ginbulo na siya ni Pulot. Pero! Ako matambong sa iya! Ano? Ano ba ginahin? Jack! Wala na! Ora, tumba na siya, oh! Ta! Wala na! Basit na. Malit na eh. Dali lang. Pakayon ko siya. Patay na na, Jack! Ha? Sino na ta? Gago ka! Sige nga, patay na na, bro! Dali na mo! Basit! Patay na! Kinamumpas na! Bading ka? Mapuli ko sa balay. Sige. Mapamulo kami. Bulagay lang tanay, ha? Kita lang tagaling. Oo. Kalain sa mamansa ko. Daw, hindi madulas sa panulog kong itsura sa tao. Diyos ko, patawara ako. Patawara ako. Maigda na ako sa papag ko. Kalain sa pamansa ko. Jack! Si J. Bibing. Jack! Ano ka? Masunod ko, ha? Sulod lang, J. Bibing. Naano ka, Jack? Jay, Ba't kalapsi sa imo, ah? Gapalano ka ka? Naano ka? kagkuan, Jay. Gasol labang sulok-sulok ko. Ha? Ay, mainom ka mainit na tubig? Oo, Jay. Baklan mo ko. Aring kwarta ho. Abi. Ay, ano abi kung kape na lang ang baklon ko? Mainit lang ang tubig, Jay. Hindi ko sang kape. Ate, sige ah. Oy, Jack, basi nagutom ka? Eh, ano pa, nagapalang lapsi ka ho? Wala, Jay. Busog ko. Ate, sige, daligid lang ha? Basi, mga pika, Jay. Bakal ka na lang, ah. Oo, Jack. Darhin na tabo, malapit sa kapihan mo. Imposible nga wala mo makita. Eh, nakita ko gani, sir. Pero wala ko yung makakilala sa nagbuno. Anong itsura sa nagbuno? Eh, ambot, sir, ah? Nakita mo, wala kakatanda sa itsura. Eh, kwan, sir, Ano ang itsura? kwando buranguson man to? Aha. Mga pilang edad? Ah? Ay, kwan, sir, mga 50 taon, guro. Pila silang nagbuno. Ay, kwan, ay, do isa man lang to? Gali. Oo, sir. Chay, antes pa natabo ang pagbuno, nakita mo na ang suspect? Nakakanto na siya dire? Ay, wala, sir. Ay, wala ko pa siya makita. Blanco, masin mo pumangkuton, Chay man. Ay, matuon na ginahambal ko sa imo, sir, ah? Ining napatay, kilala mo? Sa ngalan lang, sir. Gimuwi ng panawag sa iya.
Pasaka na siya sang pasahero sa unhan. Taga di na siya. Wala ko balik kabalo, sir. Magluwasay mo, may iban pa nga nakakita sa natabo. Amot lang, sir, Kay, nagkuob ko dayon sa may lamisa sang makita ko mga may ginbuno. Wala ding iban nga nagapangapis ang pagkatabuhaw. May ara man, sir, Pilang nagapangapi. Duha man lang. Ikatatlo silang napatay, balaho. Nakita may hansang duhang natabo. Ambot lang, sir, Kay nagkuob ko gani sa dalom na misa. Pag botwa ko, wala na sila nga duha. Wala to gani nakabayad sa kape ni da. Mo bala. Ate, sige, siya. Salamat, kid. Daw wala ikuhang pon sa mo, Jaya. At sige, sir, Sarge, tawagin ninyong ambulansya para madala sa morging bangkay sa tao ngayon Daw wala man niligali pamilya. Ay, salamat. Atoy na yung mga pulis. Kilala ko ang nagpuno. Bata pa. Upo to sang una ni Morito. Kag ang nagpuli nga duha ka tawo. Kilala ko man. Pero hindi kayo manugad sa mga pulis, Ano, kuya, bali? Hinali mahibala nanday pirot nga ginkanta ko sila. Kag balikan ko nila. Kundi nangita ko siyang galgal ko. Bahala ka mo din mag-imbestigar. Basta, wala ka may sa makuha nga informasyon sa ako niya. Pero anay ka bala? Grabe ito nga bata, no? Dulas ang kulba. Ay, sus, ginlagas siya pang tao. Kag ginbuno pagidliwat. Bata pa pero grabing guts. Mamatay gid tao. Diin ka makadto, Jack. Maayo na ang pamatsyag mo. Oo, Chay. Namitulog ko gabi. Pinplanuhos ang kukur sa hangin. Ate, base, pila man abi ka adlaw ang ligid-ligid mo Oo man. O diin ka makadto. Sa paradaan, Chay. Mapasaka ako pa sa hero. Agali. O, di na may nagbulos naman ay handid to sa inyo. Tanawin ko gani. Basi bala wala siya ako. May extra ko Nakutoy abing kitaon ko, Chay. Ay, amo bala. Ate, sige, Jack. Sige, Chay. Panilagan ko kung anong balita dito. Mapawala lang ko. Duha ka tinapay. May gatas ang kape mo, no? Nang, kapi ganik. May gatas? Wala lang. Uy, ikaw? Lalo ka? Lalo na kibot ka sa makita mo ko ako. Lalo nga. May problema? Ha? Miss, papakal gani isang Shield Bath Soap? Mrs! Dili ka na sa mahal! Effective ni!
fine while niagyapon ta sa enhanced community quarantine. Ilang tulog naman or na lang nanata sa GCQ or General Community Quarantine mga higala. Sige lang. Anyways mga higala, kini si DJ Martindero on board na all the way to 7 o'clock this evening. Ako'y bahala sa inyong afternoon. Antod sa gabi enjoy sa mga musika and information. Wow, 103.7 radyo natin FM San Carlos ri mga higala. Kabay pa mga higala nga kining gipagawas karon nga information gikan sa New Zealand. A Prime Minister na ningdeklara siya na naanak kunoy gitawag na usa ka tambal para sa COVID-19 ano. So kini siya may higala si Prime Minister Jacinda Ardern nga baka kuno daw magamit na kini nga base ba pierdihon na ang coronavirus aning ilang giandam dito nga tambal. Pao sana naman ano. And ang Pilipinas mga higala karon si Presidente Rodrigo Duterte nagkuan gyapon Sibya gahapon and nag-andam o 50 million pesos sa kinsa man nga makagama o makahimo ano aning kuan tambal or vaccine para sa COVID-19 mga higala. Dinis dak pa yan San Carlos big na idea no? Sige try nato mga higala nga basig makatabang na siya. Ipaybalo lang nato dire kay paabot nato na dito. Kini nga pa ng 103.7 radyo natin i-found San Carlos City. Alright, sa mga nakondangutana mga higala kunon sa na ang GCQ ana, General Community Quarantine. Meaning na skeletal ana mo abli na ang uban na mga baligyaan ano. So medyo 50% more than for that nga makaabli-abli na ano. So medyo makagawas-gawas na ta. Pero gihapon sa General Community Quarantine, let us observe and practice gihapon kining face mask, ang social distancing, ang limited na mga pasahero sa mga tricycle, pedicab transportation rather din sa Dakbayan San Carlos ano? Sa mga biyahe na pod gawa San Carlos like for example mga double tire plus kining mga buses na to wala pa'y kuan, wala pa'y guidelines nga gipagawas ang Department of Transportation or DOTR. That's why we need to wait for the further instruction according to the President of the Philippines, Duterte. Sige lang, antos-antos lang jud ta.
Kay maabot ang panahon nga back to normal jud ta. Pangamuyo la jud ta mga higala sa tuang Ginoo. Alright, 103.7 Radyo natin ni Femson Colo City. Nako, it's time for me to say bye-bye for now. But don't worry because I'll be back tomorrow, Wednesday, mga higala. Enjoy lang gihapon ta sa mga dugang pa na mga musika sa tuwang station, ano? Sa aning istasyon. Alright, 103.7 Radyo natin ni Femson Colo City. Nako, bye-bye na si DJ Martindero. But don't worry because I'll be back tomorrow. Same time, same station. Good luck everyone. Good night and God bless. May action na Fred. May action na Fred ginabulong karon sa ospital ining 18 anyos matapos labuon sang iya malang pakaisa dira sa may sitio Kamandag, Barangay Carol R, syudad sang Kabankalan, tinalikdan nga adlaw. Biktima ginkalala kay Jericho Fausto samtang suspitsado hungod ginhingago ang ngalan 17 anyos Action Fred. Base pag-imbestigar sa Kabankalan PNP, ginpandaman sang biktima ang suspitsado nga isugid sa amay kay nagpangawat ini sang prutas. Pero nagpangakig ini kag gilayon nagkuha sang ispading ginlabo ining biktima igo gid sa agtang Action Fred. Nagpalagi ang suspitsado samtang padayon pa nga ginaimbestigahan ang krimen sining nasambit iya nga pagpanglabo. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio.